Дастарханның берекесін берсін, не берсе қайырмен берсін. Мына ырғары билікті басқарып отырған Тоқаев пен Назарбаев жемқор билігі жазаларын алып, абақтыған болсын. Дүние мүліктері ұрлаған, тырнаған бар байлықтар тәркіленіп, қазақтың білімін арттыруға, денсаулығын нығайтуға, зейнетақысын, жалақысын еселеп-еселеп көбейтуге және де бар қазақтың несиесін 100% жабуға жұмсалсын. Премьер-министр болып Мұхтар Қабылұлы Әбіләзов келіп, Қазақстан демократиялық таңдаулы қоғамының бағдарламасын 100% іске асырып, қазақ елі экономикасы дамыған мықты мемлекетке айналып, әр қазақ бай қуатты өмір сүрсін. Тәңіріміз жарылқап, аруақтар бар қазақты қолдасын. Қабыл болсын. Әумин.